Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut ukioq 2020-mi siullermeerluta takutilerpagut, ukiortaami pilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Una erfalasoq, tassa danskit erfalasuat alapernaarsuisut Siriusikkut nunatsinni nakkutilliineranni qamutaanniittartoq kisimiitillugu atuinnassavaat. Danskimmi naalakkersuisuisa erfalasorput ilanngunneqassasoq maanna kissaatigaat. Danskit politikerii tamatumunnga isumaat assigiinngillat. Inatsisartunilu ilaasortat qanoq isumaqarpat tamanna paasiniarparput. Alapernaarsuisut Siriusikkut Tunup avannaarsuani nakkutilliinerminni qamutiminni danskit erfalasuat kisiat atortarpaat. Erfalasorpulli ilanngullugu atorneqalissasoq danskit naalakkersuisuisa maanna kissaatigilerpaat. Vi løfter det sammen. Vi har et fælles ansvar. Suleqatigiippugut ataatsimoorussamillu akisussaassuseqarluta. Nunattali erfalasuata danskit erfalasuata eqqaanut ilillugu alapernaarsuisalernissamik takorluugaqarneq nalaatsornerinnaanngitsoq Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Piffissap atuutsilerfia nalaatsornerinnaanngilaq, aatsaat taama nunarsuarmioqatigiit nunatsinnut isai isigitillugit danskit nunatsinnut qujanarniarnera aatsaat taama angitigilissasoq. Pissutigalugu siornatigullu erfalasorput ataqqillugu pisimagunikku qangarsuaaniilli tamanna pisimassagaluarpoq. Kisianni maannakkut isumaqarpunga politikkimik tunngaveqartoq danskillu inissisimaffitsik illersorlugu nunatsinni taama pissuseqartut. Ataatsimiititaliamilu ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup erfalasut alapernaarsuutini ilanngunneqarnissaa pitsaasuunerarpaa. Isumaqarpunga isumassarsiatsialaasoq danskit illersornissamut aammalu upalungaarsimanissamut nunallu nakkutiginissaannut taanna suliaq ingerlakkaluaraat, taamaattorli aamma nunatsinniimmata nunarpullu nakkutigineqarmat isumaqarpunga taanna isuma pitsaasuusoq. Erfalasutta Dannebrogillu illugiillutik qamutini ukunaniittalernissaat danskit politikeriisa ilaannit sakkortuumik isumaqatigineqanngilaq. Erfalasorpummi qamutiniittariaqanngitsoq ilaat isumaqarput. Det går jo simpelthen ikke. De har ingen som helst forpligtelse i forhold til det militære. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Sakkutooqarnermut tunngatillugu arlaannaatigulluunniit pisussaaffeqanngillat. Kalaallit Nunaat Danmarkimi nunanut allanut sillimaniarnermullu sulinermut tunniussaqartalerpat tamanna eqqartorneqarsinnaassaaq. Maannakkulli piffissaanngilaq. For det grønlandske flag har ikke noget med forsvaret. Naalakkersuisut taama isummernerat eqqumiippoq. Kalaallit Nunaata erfalasua naalagaaffeqatigiit illersornissaanut attuumassuteqanngilaq. Danmarkimmi kisimi Kalaallit Nunaata illersornissaa akilertarpaa. Illit taakkua isumaqatigisinnaavigit? Danskit nunarput Danmarkimut attuumanngikkaluarpoq sakkutooqarnermut qallunaat sunniuteqanngivissagaluarput. Aamma taamani akisinnaavavut. Kalaallit Nunarput pissutigalugu danskit taama annertutigisumik NATO-mut oqartussaaqataatinneqartut. Alapernaarsuisut Siriusikkut Tunup avannaarsuani 2000 kilometerisut isorartutigisumi nakkutilliissuupput. Alapernaarsuisut Siriusikkut qamutaanni erfalasutta ilanngullugu atorneqalernissaa qallunaat naalakkersuisuisa kissaatigaat pissusissamisoortoq nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Qallunaat erfalasuat uani takusinnaasatsitut Tunumi 2000 kilometerisut isorartutigisumi kisimiitillugu maanna atorneqartarpoq. Erfalasorpulli ilanngunniarneqarpoq. Tamanna Folketingimi ilaasortap pissusissamisoorsoraa. Soorunami-taava isigaara nunatsinniikkaangatta erfalasorput atorneqartassasoq. Tunup avannaarsuani qimusserlutik alapernaarsuisartut Siriusikkut danskit oqartussaaffiannik nakkutiginnittarput. Alapernaarsuinerminni danskit erfalasuat 1952-imiilli kisiat ilisarnaatigisarpaat. Maanna danskit naalakkersuisuisa allanngortinneqarnissaa kissaatigaat. Qallunaat qimusserneq nalunikuuaat, kalaallit ukua ilinniartinnikuuaat qanoq qimussertassanersut. Taamaammat uagut aamma pisuulluta, nunarput pisuulluni tamaaniissinnaagami, tamaanilu illersueqataaneq taamatut ingerlatissinnaagamikku. Aamma nunaqqatitsinninngaanniit ilisimasat ingerlateqqillugit atorlugit. Taava soorunami ajortussaqartinngilara erfalasorput, pissusissamisuuinnarpoq erfalasorput atorneqassasoq. Inatsisartuni nunanut allanut illersornissamullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Aleqa Hammondip alapernaarsuisut Siriusikkut qamutaanni erfalasutta ilanngunneqarnissaannut danskit kissaateqalernerat qujanarniarnertut isigigaa ippassaq ilanngutassiatsinni oqaatigaa. Tassami ilumoorpoq, ila kisianni aamma taanna tassaniiginnarnani aamma uanga isumaqarpunga pingaaruteqartoq eqqaassallugu. Nå, torrak massakkut tusaaneqartugut, massakkut aamma suleqatigilluarnerani Socialdemokraatit tusarnaartut pissusissamisuuinnarput alloriarneq tulleq massakkut tiguleripput. Alapernaarsuisut qamutaanni danskit erfalasuata saniani aamma erfalasorput ilisarnaatitut atorneqartassasoq qallunaat politikeriisa ilaannit isumaqatigineqanngilaq. Ilaatigut nunatta sakkutooqarnermut tunngatillugu arlaannaatigulluunniit pisussaaffeqannginnera aningaasaliisannginneralu tunngavilersuutigalugu. Aki-Matilda Høegh-Damillu tamanna akerlilerpaa. Pituffik pisuulluni ukiumut NATO-kkut aningaasarparpassuarnik Danmarki sipaarniuteqartarpoq, uagut illersornissamut pingaaruteqartorujussuummat nunarput. Taamaasilluni jo, nunarput, nunaqqativut tunniussisorujorujussuupput aamma illersornissamut tunngasunut, taamaammat soorunami uagut aamma oqartussaaqataallutalu aamma erfalasorput ilaasinnaatitaassaaq. Nunarput sinnerlugu Folketingimut ilaasortaasup aappaa Aaja Chemnitz Larsen erfalasutta alapernaarsuisut Siriusikkut qamutaanut ilanngunneqarnissaa aamma pissusissamisoortoq isumaqarpoq. Når det foregår i Grønland, og Siriuspatruljen ligesom skal Nunatsinniimmat aamma nunatsinni Siriusikkut alapernaarsuisarnerat illersuinerallu pimmat. Taamaattumik nunatsinnut ataqqinninnermik takutitsineq inissaminiippoq. Aamma erfalasorput alapernaarsuisut Siriusikkut atisaanni siunissami ilaalernissaa inissaminiippoq. Qujanarniarnerusorinngilara imaassinnaasoq kingusinaalaaraluartut. Kingusinaarnerli iliuuseqanngivissornermit ajunnginneruvoq. Altså, hellere sent end aldrig. Pissusissamisoorpoq erfalasorput nunatsinni atorneqassammat. Ilannguttalerneqassappallu isumalerujussuussaaq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger isumaqarpoq. Alapernaarsuisut Siriusikkut alapernaarsuinerminniit danskit erfalasuata saniani erfalasorput ilanngunneqartassasoq danskit naalakkersuisuisa sapaatip akunnerata naanerani saqqummiuppaat. Iluarinarpoq danskit naalakkersuisuisa Siriuspatruljiami Tunup avannaarsuani qimussimik angalasarnerminni erfalasutta atornissaa siunertarimmassuk. Pissusissamisoorpormi erfalasorput nunatsinni atorneqassasoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger tamatumunnga qisuariaateqarluni tusagassiuutinut taama ilaatigut nalunaaruteqarpoq. Naalagaaffeqatigiit akornanni naligiimmik ataqqeqatigiillunilu peqatigiinnissaq siunertarineqassasoq danskit naalakkersuisoqatigiivisa isumaqatigiissutigaat. Erfalasuttalu ilanngunniarneqarnera Ane Lone Baggerip siunertamut timitaliinerusoraa. Siunertaat pimoorunneqassappat erfalasorpullu atorneqartalissappat takutitsissaaq Siriuspatrulja Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinnut akuusoq. Qilanaaraara inuusuttortagut erfalasorput atorlugu Siriuspatruljami peqataasalernissaat. Erfalasutta alapernaarsuisut Siriusikkut qamutaannut danskit naalakkersuisuanit ilanngunniarneqarnera Inatsisartuni nunanut allanut illersornissamullu ataatsimiititaliami siulittaasup aamma nunarput sinnerlugu Folketingimut ilaasortap qujanarniarnertut isigaat. Naalakkersuisorli illuatungerluinnaanik isumaqarpoq. Kalaallit erfalasuat ilannguttalerneqassappat takussutissaq isumalerujussuussaaq. Tassami nunami namminermi nunani assigiinngitsuniluunniit suliniutit Kalaallit Nunaannut tunngappata tassunga atatillugu erfalasorput atorneqartarnissaa pissusissamisoorami. Siriusikkut Tunup avannaarsuani 1952-imili alapernaarsuisalerput. Taamanerniilli danskit erfalasuat qamutini kisimiitillugu atorneqartarpoq. Sakkutuut imarsiortut alapernaarsuutaanni, tassa Lauge Kochimi, qaffasinnerusumik inissisimasut Tunumi angalanerminni suliassanik ilaginnaasimasutut illersornissaqarfiup unnerluussisussaatitaasuata akiligassippai. Aalisarnermik alapernaarsuutip Lauge Kochip Tunumut 2018-imi aasakkut angalanerani inuttat ataasiakkaat ileqqorissaarnissamut malittarisassanik minnerunngitsumillu sakkutooqarnermi pillaasarnermi inatsimmik sakkutuunut atuutsinneqartumut soqutiginnissimanngillat. Angalanermi Lauge Kochimi qaffasissumi atuuffillit marluk, tassa sakkutuunut naalagaasoq teknikkikkullu atortorissaarutinut akisussaasutut naalagaq, cigaritsinik kartoninik sisamanik imigassamillu akilerlugit qilalukkat tuugaavinik pingasunik pisisimapput. Angalanermili tassani unioqqutitsineq taannaannaanngilaq. Sakkutuunut naalagaq pisinissaminut ullunut sisamanut sioqqutsilluni nunatta avannaani Tunumilu nunami eqqissisimatitaasumut piniariarsimavoq. Umimmammik pisaqarsimalluni. Umimmak taanna umiarsuarmi nerineqarpoq. Tamanna kalaallit inatsisaanik unioqqutitsineruvoq. Tassami nunami eqqissisimatitami piniarnerit tamarmik inerteqqutaasut tassani ersarissumik allassimavoq. Unnerluussisussaatitaasut Auditorkorpset unioqqutitsinerit pissutigalugit akiligassiivoq. Sakkutuunut naalagaq umimmammik pisaqarsimanini pissutigalugu 9000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Teknikkimullu naalagaq 5000 koruuninik akiligassinneqarluni. Kommune Kujalleq 2009-mi pilersinneqarmalli inissianik nutaanik sanaartortoqanngereersoq kiisami sanaartortoqartussanngorpoq. Qaqortumi illoqarfiup nutaartaani sanaartukkat marluk 22-nik inissiartallit sanaartorlugit aallartinneqarput. Inissiat kommunip ataani atorfilinnut soorlu ilinniartitsisunut inigisassanngortinneqassapput. Qummumi sumiiffimmi uani inissianik marlunnik sanaartorneq naammassineqarpat ima isikkoqalissaaq. Tassa qilanaariaqarput, Kommune Kujallermiit inissianik sanaartornikuunnginnatta kommuni kattunneratta kingornali. Taamaammat 21 naammassinissaa taanna qilanaarisorujorujussuuarput. Inissialiorneq 45 millioner koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inissiaatileqatigiiffiup Kujallermi Illuutit A/S-ip aningaaserivimmut 30 millioner koruuninik taarsigassarsinerata saniatigut Kommune Kujalleq 15 millioner koruuninik aamma aningaasaliissuteqarpoq. Najaqartut ukiup ingerlanerani tassa nalinginnarmik akiliisarnermikkut akilersorumaarpaat. Ukiut marluk sinnilaarlugit kingumut uteqqilaariarta. Decembarip 13-ianni 2017 Qanoruumi ima ilanngutassiaqarpugut. Qaqortumi inissiat naammaginartumik pitsaassusillit amigaatigineqaqimmata meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut ilaat illoqarfinnut allanut nuuginnartariaqalerput. Najugaarisarput toqqissisimanartinnginnerat pissutaanerpaavoq. Qaqortumi inissiat pisoqalisimasut oquttullu amerlammata nutaanillu sanaartortoqanngimmat ilinniartitsisunik atorfinitsitsisoqaraangat inissarsiuneqartarnerat ilungersunarsigaluttuinnarsimavoq. Ukiuni kingullerni ilinniartitsisunik atorfinitsitsigaangat inissarsiortarnerput ilungersunarsigaluttuinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Tamannalu tassa ukioq ataaseq qaammatillu sisamat qaangiuppata aaqqiissuteqarfiginiarneqarpoq. Ataatsikkut ingerlanneqassappat sanaartugassat inissiat marluussapput, tassami. Taavalu aprilimi 2021 naammassinissaa naatsorsuutigaarput. Kommune Kujalleq sulisuminut inissialiorniarnermini aamma allanik pilersaaruteqarpoq. Tassa Kujallermi Illuutininngaanniit pilersaarutaavoq aamma politikkikkut taanna aalajangersagaareerpoq, maani sanaartornerup saniatigut Narsami Nanortalimmilu aamma sulisunut inissianik sanaartortoqarnissaa. Nanortalimmi Narsamilu inissianik kingusinnerpaamik aappaagu 2021-mi sanaartortoqarnissaanik Kujallermi Illuutit A/S pilersaaruteqarpoq. USA-mi qisulerivissuaq Hancock Lumber nunatsinni sanaartornermi atortussanik pilersuisunngorusuppoq piareersimallunilu. Nunarput Danmarkimik niueqateqarunnaarluni USA-mik niueqateqarusulissasoq qisulerivissuarmi pisortap tullersortaata neriuutigaa. Orpiit kanaartarpassui takullugit kisissaanngillat. Taakkulu pilattuussuarmik salliligarsualiaralugit pilattorneqarput. Salliligarsualiat immaqa aamma nunatsinni sanaartornernut atorneqariaannanngorlugit immikkoortiterneqarput. Nunatsinni sanaartornerni atorneqartalisasut qisuleriffissuup Hancock Lumberip pisortaata tullersortaata Mark Hopkinsip neriuutigaa. I think we have a wide variety of things, from lumber. Quassuttuunik aammalumi matunik igalaanik igaffinnillu Kalaallit Nunaanni sanaartornermut pilersuutigisinnaasatsinnik tunisassiortuuvugut. Siornaak Kalaallit Nunaanniippunga Nuummilu sanaartoqaat peqataarusuppugullu. In Nuuk, and it's something that we would love to be a part of. Royal Arctic Linep Eimskipillu assartuusseqatigiinnermut isumaqatigiissutaat naapertorlugu Portlandimiit Mainemiittumiit Reykjavikikkoorluni Nuummut utimullu ukioq mannamiit umiarsuaqartalissangatinneqarpoq. Tamannalu Mark Hopkinsip nunatsinnik niueqateqalersaarnerminut atorluarusuppaa. Mark Hopkins siornaak oktoberimi Nuummiippoq, nunatsinnillu niueqateqaleratarsinnaanerminik tikeraarnermini isumallualerpoq. And it was a great experience. The people were very Inuit inussiarnerput pimoorussaqalutillu uagutsinnut neqeroorutitsinnullu soqutiginneqaat. Oqaloqatigilluarpugullu taamaammat niueqatigiinnissatsinnut periarfissarpassuaqarsorigakku isumalluarpunga. Nunarput issittuuvoq, ukulu qisussuit Issittumut naleqquttuusut Mark Hopkins isumaqarpoq. Fairly similar. We have harsh winters and a lot of snow, and it gets really cold. Portland Kalaallit Nunaallu isserujussuartarmata aperujussuartarmatalu silap pissusaatigut assigiittorujussuupput. Tunisassiavullu Issittumi sanaartornermut naleqqulluarmata Kalaallit Nunaannut aamma naleqqulluarsoraakka. Hancock Lumberip qisuit niuerutigisartagai meteri atorlugu uuttorneqarneq ajorput. Uuttuulli feet aamma inches najoqqutaraat. Tamannalu ingerlatseqatigiiffimmut unammillernartuussaaq. Nunatsinniilli noqqaavigineqassagunik aaqqiissutissaqarumaarlutik Mark Hopkins isumaqarpoq. Nunatsinniit noqqaavigineqarnissartik amigaatiginnalerpaat. That first person to say, "I'm on board." Tassa imaappoq aallarniillunilu nutaaliorlunilu misilerusuttumik pisisartussarsiussaagut. Danmarkip sanaartornermi atortussanik nunatsinni sanaartornermut maannamut ukiuni hunnorujukkuutaani kiffartuussisuunera qisuleriffissuup Hancock Lumberip arajutsisimanngilaa. Taamaattumik nunatsinni sanaartortuniit sanasunilluunniit imaaliallaannaq pisiortorfigineqalernissani naatsorsuutiginnginnerarpaa. Taamaakkaluartoq isumaqatigiissusiornissamut tamaviaarniarput. We don't take anything for granted. We're gonna hustle. We're gonna work hard. Sunaluunniit imaaliallaannariaasorinngilarput. Kalaallit Nunaanni sanaartortunut sapinngisamik pitsaanerpaamik kiffartuussinissatsinnut tamaviaarluta tunisassianik pitsaanerusunik neqeroortassaagut. Taamaattumik isumaqatigiissusiornissatsinnut tamaviaarnissarput isumaqatigiissumillu naapertuinissarput pingaarpoq. Qisuleriffissuup Hancock Lumberip qisuerniat 10.000-it sinnillit ukiumut sullittarpai. USA ilinniarnerup tungaatigut periarfissanik ulikkaartoq unnersiutigineqartarpoq. Tamannami kalaallip USA-mi ilinniarsimasup uppernarsarsinnaavaa. Hanne Maria Christensen USA-mi ilinniareernermi kingorna nunatsinnut angerlarluni inuusuttut ilisimatusarnermut pinngortitamillu ilinniartikkusuppai. Mainemi illoqarfiit ilaat kusanarnerpaatut taaneqartarpoq. USA-p avannaata kippasissuani Wiscassetimi oktoberip qaammataani sila kialaaraluarluni ukiarpalaartumi kalaaleq Hanne Maria Christensen aappanilu Liam najugaqarput. Det er en rigtig flot. Tamaanili najugaqarnarnianngilaq. Uumassusilerituutut ilinniakkani nassarlugu nunatsinnut angerlarusuppoq. Og jeg vil rigtig gerne være en større del af uddannelsen derhjemme. Nunatsinni ilinniartitaanermut annertuumik akoorusuttorujussuuvunga. Nunatsinni ilisimatusarnermut ilinniarfinnik pitsaanerulersitserusulluinnarpunga, tamanna takorluukkama annerit ilagigunarpaa. Hanne Maria Christensen Nuummeersuuvoq, taanna USA-mut ilisimatusariartorluni 2015-imi nuuppoq. Hanne Maria maanna uumassusilerituutut ilinniagaqarpoq, naalagaaffiullu immikkoortuani Mainemi ilisimatusarfimmi sulisarluni. Sulinermini uumasut misiligutaasut paarisarpai taakkulu ajunnginnissaat isumagisarlugit. Nunatta meerartai ilisimatusarnermik ilinniartikkusuppai. Hanne Mariap USA-mi attaveqaatini misilittakkanilu atorlugit nunatsinni meeqqanut inuusuttunullu Amerikamiutut summer campsinik, tassa aasaanerani aallaarsimarfinnik pilersitsinissani neriuutigaa. Jeg vil rigtig gerne have nogle videnskabscamps om sommeren til at Kalaallit meerartaannut ilisimatusarnermik aasaanerani aallaarsimaarfinnik pinngortitamik takutitsisunik aallartitserusuttorujussuuvunga. USA-mi illoqarfik maanna najukkani kusanaraluaqisoq, nunatta pinngortitaa kusanaqisoq eqqarsaataaniippoq. Taannalu isumaqarpoq nunatta meerartaasa pinngortitatta itinerusumik We're filming the walk. misigisaqarfiginissaanut periarfissaqarpallaanngitsut. Fordi Grønland, det er så smukt. Kalaallit Nunaat kusanartorujussuuvoq, meerarpassuit tamatumani itinerusumik misigisaqarnissamut periarfissaqarpallaartanngissoraakka. Meeqqat atuarfianni atuarallarama ilisimatusarnermut tunngasunik pingaartumik nammineq suliaqarnermi ilisimatusarnermik atuartinneqarpallaarnikuunanga isumaqarpunga. Tamanna uanga nuannarersualernikuuara tamannalu meeqqanut nuannarilersikkusuppara. Hanne Maria Christensen uumassusilerituutut maanna bacheloriusoq ilinniarnini qaffassarlugu kandidatimut ilisimatusareeruni nunatsinnut uterniarpoq. Nunatta Ammeriviani Great Greenlandimi puisit amiinit atisaliat taskillu qalipaatigilluinnartut Facebookikkut sapaatip akunnerani uani nittarsaaneqarput. Taakkua atisanik ilusilersuisartup Danmarkimeersup nammineq kajumissutsini atorlugu akeqanngitsumik suliarisimasai Ammeriviup avammut niuerneranut nittarsaasilluassasut Ammeriviup pisortaanerata neriuutigaa. Atisanik ilusilersuisartoq Danmarkimeersoq Tim Lyngvild Great Greenlandimi atisalianik taskinillu ulluni kingullerni assilisaqattaarpoq. Assilisat Facebookikkut takoqqusaarusiarineqarsimasut Ammeriviup pisortaanerata nuannaralugillu takoreerniarnerarpai. Uagutsinnut nuannertorujussuuvoq. Tassa assi ataatsimut oqaatigissaanut kusanartorujussuarmik assilineqarsimapput. Assit Nuummeersunit inuttaqartinneqartut Ammerivimmut nittarsaasilluassangatinneqarput. Tassa soorunami nittarsaaneqarnera tassiinertaatigut alloriarneq annertuut pileriaannaavoq. Tassa nalunngilarput Timmi nunatsinni uummateqartorujussuusoq. Taava uani aamma tassa takutiinnarpaa tassa piniarneq puisip tungaatigut tapersersuinera annertoorujussuusoq. Tassa nuannarisorujussuuarput taamatut suliffeqarfimminngaanniit taamatut iliuuseqarnera. Atisanik ilusilersuisartup Tim Lyngvildip Great Greenlandip nittartagaa qupperallattaartarsimavaa. Puisillu amii atorlugit kavaajaliat kalaaliunngitsunit Europamiunit inuttaqartinneqartarnerat avatangiiseqartarnerallu tulluartuusorisimanngilaa. Jeg synes, at der manglede noget Grønland. Assit Kalaallit Nunaannut ersersitsinnginnerat malugniartarnikuuara. Taava assileeqilerpata assilisinnaanerlunga aperivunga tamannalu akuersaarpaat. Nuummukarlunilu inuit assilitikkusuttut Nuummeersut pinngortitarlu atorlugit assilisaqattaarsimavoq. Man skal virkelig kunne se Grønland. Man skal Kalaallit Nunaaneersuunerat takorneqarsinnaasariaqarpoq. Aput inuit assigiinngitsullu Kalaallit Nunaaneersuunerat inissaqartinneqartariaqarluni. Tassa pinngortitap nukinga peqqarniisinnaanera, kusanartuunera, Kalaallit Nunaata kalaallillu imaannaanngitsuunerat atorneqartoq aamma ersersinneqartariaqarluni. Qalipaataa alutornarpoq. Tim Lyngvildip assilisaat Great Greenlandimut immikkut nittarsaassassangatinneqarput. Tassa uagut nittarsaasinerput avataatigut tassa una massakkut Facebookiugallartigut tassa ingerlaartoq. Maluginiarpara malinnaavigineqartorujussuusoq taava tassiinertaatigut aamma tassa nittarsaasinera annertunerusumik pilersinneqarnissaa ilimagilluinnarpara. Ingammik assilisat kavaajaliat tunisaanerulernerannik aamma kinguneqassangatinneqarput. Tassa taamaariaannaavoq uku assinik atorneqartut, ilaatigut qalipaatit sakkortuut, soorlu sungaartoq pinkerlu taanna. Taava uku nalinginnaasumik naturalinik taasartagarput nioqqutissaatigut tassa neriuppunga arlaatigut annertunerusumik taakku sammineqalerumaartut ukiut aggersukku. Assilissat kusanarluinnartut Great Greenlandip Facebookikkut quppernerani qimerloorneqarsinnaapput. Nunarput sapaatip akunnerani uani issivissorpoq. Sumiiffinnilu arlalinni perlulluni. Naak issikkaluaqisoq aputaajaasartut sanasullu silami suliassallit suliassatik suliariuartariaqarpaat. Nunatta kujasinnerusortaani silaannaq isugutannerugami qulinik issinnera ilaatigut 25 tikillugit issittutut misigineqarsinnaasarpoq. Tamannali silami sulisartut sungiutiinnarsimagamikku ajoqutaavallaarsorinngilaq. Qaqortumi sanasut ukioq manna suliassaqaqigamik issikkaluaqisaq silami ulappupput. Oqorsarluarsimasariaqarpulli. Ulapilluni kiaginnaqaaq, taava kisianni unilaaraanni nillertipallattarpoq. Oqorsarluarsimasariaqarpoq silami sulissagaanni. Tummeqqani nivallartut ukioq manna siornarniit issinnerunera aamma maluginiarpaa. Tassa maannakkut nillernerujorujussuuvoq issik. Siornarninngaanniit naleqqiillugu. Ullunilumi kingullerni issittaqimmat kuuk aamma qerrussuusimavoq. Tassa maannakkut sikuvoq, sikunikuuvoq maannakkut. Siorna sikunngilaq. Siornarninngaanniit issinnerujorujussuuvoq maannakkut. Tassa minus ullaaq takivara 16, 17 minusi. Nunarpullu issittumiimmat tamanna sungiutiinnarsimavaat. Ilinniartutut aallartikkama silameerusaaginnavinnikuugama taanna sungiusimavara. Oqorsarluaannartarpunga qiiarusunnani. Nivallartut qiulissanngikkunik aamma suliassatik ingerlatiinnartariaqartarpaat. Uninnganerusaaginnarluni ajunngilaq. Oqortunik atisaqartaratta. Psykologiinnartarpunga. Taansi. Issikkaluaqisorli seqineq iluaqutigineqalereersimavoq. Ullaakkiinnerisoq taava seqineq tarrikkiartulernerani tassa issinnerpaaffigisarpaa. Seqineq nuisagaanni iluartaqaaq. Tassa ullaaq arfineq-marluk, qeqqata missaani avannaq takkukkami qiianartukuluuvoq. Issittorujussuuvoq ippassaq. Avannaq ilaa. Anorilumi qanoq sakkortutiginersoq apeqqutaalluni issinnerata misinnassusaanut sunniuteqartartoq DMI-meersut KNR-imut oqaluttuarput. Assersuutigalugu Nuummi Qaanaamut sanilliullugu issinnerusutut misinnarpoq. Qaanaamimi ataasinngormat anoreqarani 28-nik issippoq. Nuummilu 18-inik issikkaluartoq anorlernera pissutaalluni 35 40-llu tungaanut issittutut misinnarsinnaasoq DMI-mi silasiortut ilaat Marianne Lauritsen Qanoruumut oqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaanerat eqqaasitsissutiginassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.